Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti muna apaset ti serye tayo itaalawas ana pauluhan. Supapak, ti kinasayaat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di ka kadi marigatan nga agtrabaho iti aldaw, kan agadal iti malem ingganat sardam anak ko. Masapul nga aganusak, nanang. Kaya't ko ngamin ti makaturpos. Ladingitak anak ko, manipod awanan day di tatang mo. Kakaasikan amang isaksakan iti panagadal mo. Nakapsot mo't ngamin ti pagpadaitan nyo, nanang. Wen nga rod anak, manipod addan dagiti ready-made a pantalon, ken wag-wag aluplupot. Manmanong di agpadait kada kami. Anya nga rod ngay. Ada ka di pa'y baryayo, nanang? Pagpletek ang mapanagtrabaho. Adapay mo't anak ko. Da kayo pala ti makaamo diti opisina. At da kasinara ko iti kabisera may papaniti negosyo. Okay, boss, matungpal. May mayat ko man dito syudad ti pagkitaan may itinasao a tao. Kuna namat ngamin nga iti kabisera. Jay ka di mangibangon iti negosyo na iti kabisera, sir? Kasta nga ron. Sayang ngamin ti dakkalagatad agatangan na kada tayo. Kompleto tayo ngamin kadag iti construction supplies, nga aramatan iti pasdak, sir. Ken nalaklaka ti presyo tayo no may dilig ka iti daduma. Isungado ti parokyano tayo, sir. Wen, tinalaka a presyo ti sapulan nagtitat tao. Sige nga ron. Ibagam ka ni Christine, tay sagana na nagitirumba nga maisagana. Isaganam kano dagiti imbaga ni sir nga isaganam. Nalpas ko nga ang record amin dagiti stocks tayo nga awan. Na-order ko pa yan. Dandani siguro may deliver. Amom, baro pa'y lang ni sir. Ngam nadurasan ti negosyo na. Uy nga rod, naanos pa'y abos. Saan akas ka dagiti daduma ang mata pobre kan suplado? Naggasat ka ti makatumpong kan kwa na babae? Numabalin lang ko mga babae ti agaram. Armumon ti bus tayo. Sikan ti mangiuso iti babae ti agaram. Adda pa'y lang tilay kadesa kanya. Saan ko akayat ti mangpikot? Wano mangipakita iti motibo iti maysa lalaki. Ngam no si ka ti maasawa na. Nagasat ka. Awan manin ti abastong, boss. Di tayo kadipay aggunay. Dayta kuma ti bagakan ka. Ngam inununan na. Bumaba tayo kadi iti syudad. Taygay tayo amang tira iti baknang. Kung natigayam ko, napudot ka no, dagiti pan nakabagitilin tagajay. Gapo iti naudi a hinoldap tayo. Imbaglakit ti ta na-dispose tayo adagos ti kotse ang nakarnap tayo. Nalaing tinanggatang ta pinagsisina da adagos ti makina na. Nalay nga talaga dagijay. Tagas assemble iti lugan, ti trabaho na. Nalaing da ang mekaniko. Sira ni Kwenda nga umunang sa damanan imekaniko. Intayo manen. Ngam iti asidag ti kabisera ti papanan tayo. Nuad na makita tayo nga espesyal a kotse. Iso titiraan tayo. Areglado, boss. Agagatal manan ti imak ang makaigam iti pirak. At datayo iti ngato ti kalsada. Awan ti babalay, kanawan matatao ditoy. Aglingad tayo iti poon, dagiti kay kayo. Special alugan ti sumuad iti kurba. Agipatuloy tayo iti dadakkel abatong tapno agsardeng. Sige, ipatuloy tayo, tapno agsardeng ti special a kotse. Agawan tayo! At ito, masidagan ti kotse. At itaan, si Mardengan ti kotse. Agawaan tayo, taparwaran tayo tinakalugan. Rumor ka dito! No di mo kaya't nga uludan da ka! Sino kayo? Awanan ti adwa sa lutsod. Agtulnog ka, no di mo kaya't apakanan kay di bala. Di na ko mapatayin. Sige, rumarakon. Ita,
Palakan ka! Naawanan iti puot ti salbag agwapo. Alangan tayo amin abado. Alahas, kanuwalit na. Tapumanaw tayo dito eh. Siya kunti mangimaneho iti lugan na. Agturong tayo adagos iti bayer iti kinarnap alugan. Makamuda amang rangrangkay iti lugan. Ayan ko. Naka-shorts. Nakasando aklangan. Awan di wallet kan cellphone ko. Pati ti check. Awanan. Diyos ko. Imbag tadidak pinatay lagi diyan managtaktakas. Kas lamang mangag ko pala ti boses da. Tumboy jay maysa. Kasano akitan. Ada ko man lumabas apag paarayatak. Ada sumunga na boss. Paraag. Ada bakan ka tugaw iti silag ti babae na nakaturog. Makikatugawakin ko na. Inayadag lang tapno sana makariing. Naka-uniforme lang iti babae. Sa dino nga tati pagtrab-trabahon na. Iti nga ta kabisera. Papanan niyo? Iti syudad. Nahold apak. Inala tati kwarta. Kanya? Ay, di nang manalilawon. Lawag mo tam, bumabal ka. Agpaiso ti ipagbagak. Agbayadak no makadanon tayo iti syudad. Awan to tayo kwartam. Iyakat syudadan ti pagbayadam. Trevor! Istartang mo ti boss! Mababag to'y pasayro nga wag ko tanam! Agpaiso ti ipagbagak. Kita mo. Pinalagdak ni. Dapat marikap ko adara ni. Awan ti kwarta kan badok. Agraman ti cellphone ko, inalada. Nalaing kang agrason. Awan lang aron din kwartam. Ala, bumabagan! Apo konduktor, mano ka di tiplete na aging ka ija syudad. Barang umanay tinabat-bati a kwartak. Kanya? Bayadan tiplete na! Dandani tayo iti pangilakwan tayo iti lugan ang nakarnap tayo. Ngarod, boss. At daman ang kwarta tayo. Boss, kasano nga tamat nga iti pinalak mo nga akin kuka dito ilugan. Nabilag siguro ang nakiing ijay. Si bibiyag nga tabay. Napigsa ti panang palag ko iti taltal na. Awan namnaman na dayjayen. Paltugak kuman. Ngam awan gayam sa irinser na ti paltug ko. Nariga ta. Nalaka ti panangala tayo iti kutsi. Anak tulnog ti akin kutsi. Iswasan ko na pinaltugan. Amangan wa daw maya tao, wanlulugan. Muray saan nyo ang pinaltugan? Tanapigsamot ti panang palakyo, boss. Nakiing siguro ita kunak manen. Ala, iyon nagmun iti kurba ti lugan. Israktan iti siyap nga gatgatang iti nakarnap alugan. Thank you, miss. You saved my day. Awan ang yaman na, manong. Imbag tadapay na bati a kwartak. Mapangkakadimat iti syudad. Saan? Dandanin ti pagdisaagag. Para! Sige, manong ha. Dito yakon. Awan ba't babalay dito, miss? Magnaakpay. Sakbay ang makadano na kitibalay mi, manong. Agyaman akmanan, ha? Makadano na kiti syudad, gapukin ka. Awan ang yaman na, manong. Sige. Sir, anya tinapasama kada kayo? Dinsaag kayo mat iti taxi. Naka-shorts kan nakasando kayo. Lalat mat ti sapatos yo. Nahold apak. Inalada pa'y tilugan ko. Umayak agbado, tamapanak ag-report iti pulisya. Anya?
Imbaglangan, tas anda kayo a pinagaramidan iti dakas, sir. Mapanak agpa, doktor. Pinalagdak namin. Ada sugat italtal ko. Nasakit. Sige, sir. Takaduan kayo amapan iti doktor kan pulis. Kalpasan na. Ada pangiba unakan ka. Ha? Sa dino, sir? Iti kabisera. Adain ka sa pula na babae. Babae? Anya tinagan na, sir? Ha? Ne? Anya nga tangag paiso tinagan na. Kasano ko mga agbiro kak iti babae? Adyak pa'y amo tinagan na, sir. Malagipyo ka di ti rupa dagiti nang hold up, kan nang karnap iti lugan niyo, sir? Mayroon pa at itong boy. Kan inawagan na iti dagol ti maysa. No, jak agkamali. Dagol tinagan ti wanted a karnapper, sir. Dahil tati imbaga ti polis. Sigud gayam abirbirukan dati awanan bain. Sapay ko matamatiliw ida ti pulis, sir. Saan ko asar dengan ida apabirok kadagiti panakabagi ti lintag. No apay mo't nga dati kakasta at tao. Oray ko no sandang agdang ram. Naimbaglaket din. Kaan nailisi ak ni patay. Kasta tinasingpat a tao, sir. Saan abaybay anti apo ako nada. Dakkala pagyamanak iti Diyos dayta. Inikanak pa iti nasingpat a babae. Anang bayad iti pletek. Asino, sir? Awanan ti kwartak, nanang. Diyan amin nabati kat pinagpletek iti may saan lalaki. Apababaan ko mati konduktor. Ha? Apay paulugan na ako, nam. Kunana nga awan ka no kwartana. Tana hold up. Adda ka di pakakitaan nga isukat na hold up. Naka-shorts kan nakasandulaang nanang. Kan nakitak nga adda sugat iti taltal na. Amangan no pinakulan da. Matlagayam, apay nga rod apaulugan di konduktor. Dahita nga rudkat, nanang. Naasyanak kan kwa na. So asya ko tinang bayad iti plete na. Sa dino nga rod tinagdusa agad na. Mapan ka no ija syudad, nanang. Innala ka no ti hold upper ti cellphone kan wallet na. Ay na, kaasimot nga rod no kasta. Kakaiso na akwartam? Pinagpletem, iti saan mo nga am mo ako, nam? Nakakaasing amin tilangana. Idi ko na ti konduktor abo maba iti bus. Apay nga min alimugan, awan kwartana. Friend, mapan ka no ija syudad, ngam na hold up. Innala dati kwarta kan cellphone na. Pudno nga tat ibagbagana? Nalabit. Ay, maasyanak at talaga kan kwana. Idi imbagana na hold up. Kasta ka di? Si Kantupay a pusong mamon ako nada, mananga asi. Rumbang laang akaasyan tayo, dagiti makasapul iti tulong. Bilibak matkan ka, tauray ka kay so na akwartam kat itulong mo pay. Sa dinuti ko na yu papanak, sir. Mapan kay ti kabisera. Amuam no anya pasdak. Wano opisina ti akin uniforme iti iladawan ko ken ka. Dati Data ka di timaris ti uniforme ti babae anang plete kada kayo, sir? Well, tapno maamuak no anya ti trabaho da di a babae. Saan nga ta restaurant, sir? Mabali na kasta. Sumrek ka kalagi ti restaurant. Supermarket ken daddo mapay. Kitaan no anya ti uniforme da. No sa dino ti pakakitaak iti imbagayo nga uniforme. Kaawatan, nga ijay nga agtrab-trabaho ti babae. Ada ka di manen klasen, kalpasan arumwar ka dito yung restaurant. Ada, gayam. Ada pa examen mi. Bilihibak mat iti kinagagat mo. Agtrabaho ka iti bigat. Kalpasan na, agadal ka iti mayam. Imbaglaangan tanagmayat ni boss. Idi nakisarita nga aldaw ti pa nagtrabaho, taagadalak iti manam. Nasingpat nga min ti boss tayo. Makitam ka dito umunag?
O sige, tayo naksabtan. Itad ko kan kuana ti menu. Sir, adto'y ti menu a pagpilian nyo. Agyaman nak, miss. Madamag kuman. Nabayag ka din dito yung restaurant? Sumagmamanumot tan atawan, sir. Manipod nagadala kiti kuleyo. Nang rugi akmat tan anak trabaho dito eh. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ta seryeta yu ita alawas ang napauluan. Supapag, ti kinasayaan. Dito ni drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, may sa nga estudyante ni Jovi, kan may sa akro iti restaurant. May samot abak ng negosyante ni Rex, iti syudad. Gapo iti negosyo, napan ni Rex iti kabisera. Ngam na hold up da itoy. Kan nakarnap tilugan na, naglugan nga rod iti bus, nagluganan mat ni Jovi. Pababaan ko man ti konduktor, ngam naasi ni Jovi kan kuana. Kat ni Jovi tinangted, iti plete na. Idi nakadanon ni Rex iti syudad. In report na da itoy iti pulis. Binilin namat ni Oliver nga empleyado na, tapno sa pulan na ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapag, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sumagmamanumatan atawan ti kaadak dito'y, sir. Manipod naghadalak iti kuleyo. Nang rugi akmatan ang nagtrabaho dito'y. Crew iti restaurant, kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Bilibakan ka. Ay, agurderak man nga rod. Kalpasan na. Agpicture taman iti cellphone ko. Mabalin ka di? Kapilitan, sir. Amangan ngamin no ibabawin ti agorder. Talaga nga ibabawi, no di mo kaya ti makipicture kanyak. Amangan mat no aramatam iti kalukwan ti picture ko. Ha? Anya ko maakalukwan? Saan ko ang maaramid alukwan? Tikas kan kakapintas. Sino ka di dyan kinapicture mo? Diyak mat nadamag ang tinagan na. Anong nataan? Saan ka di? Anya? Nakipicture ka ngam di mo ammo tinagan na? Gaputan na taer? Ay na, saan kumatan at dinamag nga agpay sa tinagan na? Tadi namat dinamag tinagan ko. Amangan no ada plano na nga umaymanan tayo dyan customer. Nalabit. Ang italaan ang nakitak da dyan ang lalaki dito yung restaurant. Uray siya. Italaang mat ang nakita. Amangan no ulitan na ti umay. Iso ang nakipicture kan ka. Siguro, kan di naman siguro aramatan iti kalukwan ti picture ko. Aganad kagayam. Amangan no adda karkar na ama pasamak. Gapo iti da ija a picture. Ha? Di nakman but-but nga, Blessy. Kumusta tinapanam, Oliver? Crew iti may sa restaurant, ti akin uniforme iti impabiro kyo, sir. Anya restaurant? Ang guray tairwar ko tila dawan ti babae, anang serbi kanyak, iti nanganak ijay. Nagpintas a babae, sir. Atoy. Kitaan nyo ti cellphone. Ha? Ti babae anang bayad iti plete.
Iso ka di, sir. Ay na, nagpintas. Plano ka sublian nga arman. Anya tinagam ti restaurant, kan lokasyon na. Ipagamatagos. Iti na ito nga oras. Amangan mo awanan iti restaurant, sir. Apay ko mga awanan, kat aldaw pa'y mat. Nasa una ngamin, nga iti malam kat mapan iti pagadalan. Trabaho? Bayat nga agad adal. Apay anang taranta ni Sir Arimwar? Amangan numapan nasarakan ti babae anang pletikan kwa na. Nakitam ka di ti imbaon na amang biro? Wen, kita am ti picture mi adwa. Kita man nga ron. Aha. Ni, naminta sa babae. Plano ka sublian, tapno armag. Sapay ko ma, tasan nga arman ni sir. Ngam nagdardaras Arimwar, idi imbagam, anasarakam. Amangan numapan na lang bayadan ti pinagplete na. Kasta nga ta? Kasano, no arman na? Ha? Nagasat ti agbaligi kada kami adwa. Kasano, no kidawan na asaan ka apasal sali, iti dalan na. Maka-enroll ka nga ta itaama udi a semestre, anak ko. Again rolak inton makasweldo ak nanang. Mangipaunaak pa iti tuition ko. Basit pa'y apanaganos, anak ko. Di adal kanton. Sapay ko nanang. Arapaap ko ti mangibangon iti basit a negosyo. Uray basit a restaurant, wenno bakery. Sapay ko ma, tamatunoy mo day tanga arapaap mo, Juvie. Naikagumaak nga inrugi. Sapay ko adda mama ay natigagat kan anus ko. Saan abaybay anti Diyos, tikaskad ka anasing paet, anak ko. Nakitam ka din ti pagiwarnak, boss. Uy, nag-report ti sinalbag ana udi a hinuldap tayo. Pinaltugak la kumanday di a sinalbag. Masapol manin asaan tayo pa'y abumaba. Dito'y tayo kadilatan hideout. Sa bagay, ado pa'y mati abasto tayo. Mabalin tayo lahat ti uminom kan ag-enjoy dito'y hideout, boss. Ngam awan ti agrikos-rikos asilaw. Kan awan ti babae dito'y. Imbag dito yan, ngam ti matiliw tayo, boss. Ay, jaklakit di kaya ti agarikap iti landok arehas. Uy, sa dino nga tati pakakitaan tayo iti lalaki ang nag-report. Amangan mat no taga syudad. Tagturong mat iti syudad ti lugan na idi pinasardang tayo. Addan tumatlal daw dayjay kada tayo. Kimatlang tis na mabales. Datayo ti agbalin aguruod iti biyag na. Kita man la ti panahon. Dandanikan agturpos iti kurson. May salangan na semestre. Wan nga rod, gayam. Naikarkarigatak matlaang. Apaman nga agsweldo tayo, again rolak manan. Lukas ta kumamat ti inaramid ko. Siguro, dandani ak kumamat na nagturpos. Ibagbagak mat ngamin kan ka idi, ngam di mo mat kayat. Imbagkan ka at analain ka. Siyak ngamin kat at nakapakapoy ko iti pagadalan. Uray adda kapkapoy ti may sa atao, no napasnak nga agadal, awan papanan na no di malpas matlaang. Anya pa'y naikat nalpasan. Bakit akmat to nagadalakpay? Awan binakatan, no adal ti pagsasaritaan, gayam. Manglimlimo tayo. Mapantayo jay syudad. Intayo birukan tinangi-report kada tayo kadagiti pulis. Delikado pa'y, boss. Sigurado agwardyado amin asirkan iti syudad. Isu nga rod amang limlimo tayo. Tapno di na tayo mabigbig. Delikado, boss. At dalat ta makabigbig kadagiti gungunay tayo. Takrot ka matgayam. Ang mga no imbes ang makabalis tayo. Datayukit diti maikursong iti direhas asilid. Kabutang ko ti agyan iti direhas, boss. Sa bagay, sigurado ang napulot na ita. May mayat matla ang tinaanad ng tinaturag amatiliw, boss. Masurunak ngamin iti lalaki ang nangi-report kada tayo.
Kunak no nakiing ti sinalbag. Saan ang makiing? Tadala taglabas at tao lugan ijay nakapasamakan ti karnap, boss. Ijay kit di at ipapanantayo manen iti mabii. Babaan iti tawa, Sarmi. Makitam ka di tinagsardeng a kotse iti parking lot ti restaurant? When? Dahil ti kasapaan na customer itaabigan. Sikapay lang ti mga sikaso kun kwa na. Tadabit aramidek di ta kusina. No problem, gayam. Siyak ti makaam mo iti parokyano. Okay. Sika? Pod mo tinaydanon kanyak. At dito'y ti pakasarakakin ka, miss. Anya? Nakadanon ko namsamat. Pinasapon na kadi. At do'y tiladawan ni Anwa. Kita. Impay forward ko iti cellphone ko. No kasta. Sino katam adagos ti ko na mo inala ti holdapper a cellphone mo? Kasapula ko na iti cellphone. Manong, disente ka akitaan ita. Saan akas idi ijay bus? Naka-shorts kan, nakasando. Ngam, nakasapatos ka iti nasilang alalad. In-report kong dagi ang managdakdakas anang hold up kanyak. Bumaba tayo. Tain tayo manan agsayad iti kalsada. Iti kadisigod a kurba, boss. Aramatam mat ati utak mo. Adda nang i-report nga ijay tinaka-hold upan na. Ijay ti papanam. Ayun gayam. Mala, iti sabali nga rod ti papanantayo, boss. Rumbang laeng. Ngam no makitak ti lalaki ang nang i-report kada tayo. Saan kun nga ikan iti gundaway na pay nga umanges? Uray siyak mata. Maidap ti angis na. Nagkita kami. Saan nga agsigsiguro, dayjay a tao? Saan ko adinamag tinagan mo, idi? Tagner nervyosak nga po itinaramid ang iti managdakdakas kanyak. Siyak ni Rex Malvar. Ano tinagan mo, miss? Jovi Verde. Bagay mo launa tinagan mo. Jovi Verde. Adda ka di matnagan asaan a bagay? Amin anagan, bagay ti akin nagan. Adda ngamin agnagan ni Tilyon. Ngam nagsingpat. Adda mat agnagan ni Anghel. Ngam langgong mat. Sa bagay, adda ang amok nga agnagan iti anghel. Ngam problema dagiti naganak na. Tamadi ti aramid na. Umanamong kakadi iti imbaga. Nga danagan asaan na may bagay kenkwana. Ita lang amin anang nagkutimbagam. Nga adda bagay kan saan a bagay anagan. Agam, addamat kalintagam. Hola, agurderek nga rod. Taamangan no umay tibus mo. Kanayon matan nga umay dayjay a Rex dito'y restaurant. Magustuhan na siguro ti potahe tayo dito ah. Putahe nga ta? Wano, ti agsirsirbi ti magustuhan na. Si Kamat, friend. Sa anak ang maikari ti dayjay. Amom ka di. Ajay imay anak ipicture kanya kat empleyado na. Ha? Kasano nga mom? Imbaon na kanu amang sapul kanya. Ti uniformek asuot ta tinagserbi. Tapno na tuntunak. Agbayad ka di? Iso pinasapul na ka? Diyak amuan, anya ti panggap na. Tinamag na pa'y tinagan ko. Apay adi na pa'y ladinamag idi ijay bus. Kwa ngamin, dim sa agak adagos, tanadano nan ti ayan mi wano destinasyon ko. Kat nagpatuloy mat ijay syudad. Naka-enroll ka din, anak. Wananag,
Adalabasit impaunag, tapno makain rolak. Pasensya ka, no basit lang ti maitultulong ko kan ka. Anya kayo lakit din, ayan nanang. Maawatan kayo. Dakkel kit di ati maitultulong nyo kanyak. Da kayo ti mga asikaso kadag iti lupot ko. Ganda kayo ti para luto dito balay. Tagad-adal kakat nga rod. Masapaak mo ta sumangsangpot manipo din di pagdadaita. Taman manumot ti ang padait. Iso asaan nyo nga ibaga, abasit ti maitultulong nyo. Kwa, madanagan aklaang nanang. Tadakkel ti babayada. Bayam anak ko, padasat ti umutang iti boss ko no kayat nga ti ang pautang. Alaman nga rod nang, ikagumakabayadan, apaman nga adda trabaho ka sa bali, no makaturpusak. Dakkel ko mamot ka ti masweldom, no agmalmalom ka nga agtrabaho. Ang saan mo, taagadal ka mo, iti malam. Sa din ang pagadalan kinagin Roland. Iti universidad akaasitgan diti restaurant. Apa na damag mo dayta? Anda ngamin gayem ko ang nag-transfer iti universidad dito eh. Estudyante ka di? May sa profesor. Kayat ko ti mapan iti dayta nga universidad, kalpasan ti panangan ko. Kwa. Sumra kak inton malam. Ada klasik namin aging ga iti sardam. Awan nga ron inanam no kasta. Owen, sir. Narawam akong itirigat. Angam, talaga amarigatan ha. Taado dagiti rumbang nga isambot ko. Kastilangan ti aramidin ta. Tapno saan ka unay amarigatan. Anya ti kunayo, sir. Mapan kayo iti universidad, iti kabisera? Gusto tinangig mo. Nangilwar kayong sama iti kwartayo, sir. Adda pangaramata kiti nasawa kwarta. Ay, kasta ka di, sir. Ita ka di ti ipapanyo iti nasao nga universidad, sir. Wen, et da kayo pala ti makamuli ti opisina, ha? Mabayag kayo ka di ijay, sir. Depende. Ngam adda akton sakbay amang rikap tayo. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin ti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona ken Jovi. Tadakkel ti pabayadan ni Jovi iti pagadalan. Marigatan ni Jovi ang mangisakad. Taado dagiti rumban nga aramiden na iti pagadalan. At damot na panunot ni Rex, tapno saan ang marigatan ni Jovi. Iti panagrubuat ni Rex amapan iti universidad. At daimbaga kankwana ti empleyado na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin dagiti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no agdadamanan? Ang mga namaulit ni naramid na kanyak. Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Awagak ti gayim ko a pulis. Tapno sigurado a safe kayo. Masapol nga adda ka na yung ti kadwayo amapan, sir. Adamat kat di sabali arota apag naana mapanijay. Padasat ti magnay ti sabali arota. Apay nga iti awan babalay kan tattao tinagnaan nyo iti, sir. As asidag ka nung kami ni Jai. Adayo iji bangir.
Kasano ngay anak ko? Awan mo't na utang ko apagbayad mo. Padasot ti makisao iti pagadalan mi, nanang. No kasapulan ngagsurat kayo, di aramidan tayo. Wan anak ko, aramidan ta amin apamuspusan, tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Wananang, jaklakit di kayat ti agsardeng nga agadal. Itapay, tadandaniak agturpos. No adala ko mababalin ta nga ilako, ngam awan mo't. Indak agpakpakaasikan ni boss ko, nanang. Barang pautangan nak. Patgan na ka nga ta, anak ko. Jaklam mo, nanang. Ang padasak. Makaamuditan. O sige, tama pa na ko ni restaurant, nanang. Naliday ka itay anapan iti pagadalan. Ita, saan ka mo na naliday? Kwa nga min friend. Naggapuak iti pagadalan. Iti treasury office. Imbayad mo, tinautang mo ka ni boss? Saan, friend? Mas naawag. Tada ka no nagbayad iti tuition ko. Ha? In full payment na ti may sa semestre. Asino tinagbayad iti matrikulam? May sa kanumat alalaki. Lalaki? Asino ko maalalaki? Awan mo tatang no kabsat mo. Mas daawak nga rod. Asino nga tati addaan na saya at apanagpuspuso anang bayad iti tuition ko. Utang ko anay bag-anakam no asino man dayjay. Kumusta tinapanam iti pagadalan, anak? Ada ka di mo't na utang mo. Nanang, adan ang bayad. Ha? Di damat ibaga iti pagadalan no asino tinang bayad. Basta imbagada, anabayadanan. Awan ka di ti atapom anang bayad? Kwananang, napan iti restaurant ti lalaki abinayadak idi ti plete na. Saan nga ta nga iso? Ha? Ada ka di mabalinday ti alalaki? Di nanto pa'y nabayadan ti plete na. Tuition kit din ti mabayadan na. Imbaga na hold up, nanang. Disente ti kawas na. Kan adda kotse ang nagluganan na anapan iti restaurant. Damagam to kan kwana, no iso tinang bayad iti tuition mo, anak ko. Kumusta tinapanan niyo iti kabisera, sir? Nakabayad ako niti utang ko. Inawat na ka di tinted Diyos, sir. Sigurado adi naawatan no kwarta ti itid ko. Kasano kayo nga rod ang nakabayad ako na yun, sir? Napanak iti pagadalan da. Dinamag ko no manupay ti di na nabayadan at tuition na. Kaya tiyo asawan? Di na amo, abinayadan niyo, sir? Maamuan nanton no mapanagbayad. Dakalakid di ti tuition fee na, sir. Iti dayja kinamarigrigat na. Inted na ti kakaiso na anabati a kwarta na. Idinto tati mabayad ko iti pagadalan. Kat di pa'y tipping iti kinabaknan ko. Agsagana tayo. Ta sumalog tayo manen, tapno adamanan kwarta tayo. Mangisagana tayo iti maskara tayo. Gusto timbagam. Imbagkat, ti di da tayo mabigbig. Kano nga'y abumaba tayo, bossing? Inton bigat. Wano, inton may sabigat. Makita tayo kumadji lalaki anang i-report kada tayo. Dayta ti numero 1. No apay asumalog tayo. Agsawar tayo kadagiti malls. Pasda, restaurant kan parke. No makita tayo ti lalaki, tirangin tayo adahos. Masapol nga da silencer amin ti paltog tayo. Tapno awan makadlaw, no paltugan tayo, iti kadwan ti tao. Rumor kayo kadita, sir? Mapanak lang iti presinto ti pulisya. Amwak na danbanag tin report ko may papan iti hold upper. Sigud samot awan tebdagi jay. Ngam nagalis ti biyagda. Uray kasano ti kinagalis da. Addan tulat tapan nakatiliw da. Sapay ko mga rod, sir. Kanayon ang maipadamag ti kalukwan nga ramid da.
Jak pa yan magmagnet ti kalsada anang sa edan na kanyak. Ijayin adayo aruta ti pagpagnak. Sapay nalikaw unay ijay, sir. Doble ti kaadayunan no ijay ti pagnaam. Manmano nga min ti lumabas sa tao kan lugan iti shortcut adalan. Kakaykaywan kan nasamag. Umok ti managdakda kasamot ijay, sir. Naira na siguro. Adamot boss alimabas, edi pinanawan dakdag iti amanagdakdakas. No naka-rubber shoes kayo siguro. Ang mga no inalada pa yan. Agpakada aksapay dito yung restaurant. Tapno maaramid ko dagiti amin a requirements iti school. Nagado a reports kan research a masapol nga aramidan mi. Pangalaam nga iti usaram. Ti allowance mo. Dayta laang Dayta nga ro ti parikot ko. Ngam no saan ko mat a maaramid dagiti requirements. Kasano a makaturpusak. Kastoy lang ti aramidam. Saan ka nga umikat? Ibagam lang nga na part-time job. Aglangan ka lang no importante ti aramidam iti pagadalan. Wensa nga agpaiso. Angam kayat nga ta ni boss ti kasta? Padasam agayam. Maawatan naman siguro ti sitwasyon mo. Angam no di na kayat. Kasano akon? Adda tayo dito'y asidag ti syudad. Saan tayo nga agkukuyog? Ngam saan tayo matunay nga agiin na dayo? No adda makita yo ama di ti panggap na iti kadwa tayo. Tiraem ti adda iti asidag na. Kalpasan na, panawan tayo adagos. Udno dayta, kakadwa. Agsisinipot tayo. Masapol nga awan marsing kada tayo. Kompleto tayong agsubli, jay hideout. Pasimple tayo lang amag na. Agturong tayo pa iti mall. No masawar tayo ti mall, mapan tayo iti restaurant. Kalpasan na, iti parke. Iti agmalam mapanagsawar tayo. Di tayo pa'y nga tamakita day at tao. Agsawar tayo. Tapno maamwam no anya ti sungbat iti saludsod mo. Adda na panunot ko, boss. Mapantayon to iti parking lot ti luglugan iti restaurant. Ang mga no adda mabalin tayo a pagluganan a pumanaw. Mayaat. Siputan tayo ti mapan agpark a mapan mangan iti restaurant. Adamot mabalin tayo a pang suhit. Master key ko naman. At the parking lot iti basement ti may sa mall. Adaman damagakan ka? Kas may sa babae. Anya ti kayat mo nga isagot ti agdaton ken ka? Saan nga agpapada ti kayat ti babae, sir? Isu nga rod adamagakan ka no anya na kita akayat ti babae. No siyak. Sayang ti sabong tanangina ngam malaylay. Imbag no si bibiyag a masetas, ta saan a malaylay, hey, sir? Sa bagay, malaylay mo't ngagpaiso ti sabong. May mayat samot ti alahas. Mayat mati alahas, sir. Oray saan ajay nangina. Kat mabayag apakalaglagipan iti nangisagot. Padasek man ti mapanitimol. Agkita akman iti napintas nga alahas. Ay, naggasat ka ti sagutan nyo, sir. Nagasgasatak no kayat ti pangisagutak. Mapan kayo nga rod ita ijay mall, sir? Sige nga rod Good luck! Agian tinaduma ditoy. Siputan yo no adda umay nga special a kotse nga agpark ditoy. Aramatak ti master ki. No adda kursunadak ako tse. Iso ti pangaramatak iti master ki. Siputan nyo, tanong mapaandar ko. Mapan kayo adagos iti bangir. Lumugan kayo adagos. Jay special a kotse titiraan tayo. Nalaka nga ipan iti shop. Tiagas a simbal iti lugan. Wan busing, maditidakkel alugan. Ta saan tayo ang mayunag iti nalumang asyap. Agian tayo nga rod iti igid.
Agiin na dayo tayo basit. Tapno saan ang nakadidilaw, nga agur-uray tayo iti biktiman tayo alugan. Addan dukat alarm aminin alugan. Delikado. At dalatamat siguro, tilugan nga awan alarm na. Sir, itimol ka diti papanan nyo? Well, inak pa'y gumatang iti alahas. Irigalog iti may sa abalasan. Ha? Naggasat kat day tabalasan, tasagutan yu iti alahas. Itala nga seryoso ak nagkursunada iti balasan. Di ka di babae ije kabisera, sir. Awan sa bali. Kaya't ko nga arman na di abalasan. Ha? Muray siya, sir. Kaya't adamat plano ka mangaram iti nasaw abalasan. At daamin ken kaakarbungan. No asino ti sungbatan na kanata, iso tinagasan. Ha? Saan kayo nga agungat no armat, sir? Nataknoy nga katao. Saan ko pa'y ako kwa ni Jovi, tapno paritak dagiti agaram ken kuana. Masikurana kung dito'y garahe. Mapantayo iti unag timol. Sige, iti restaurant ti papanan tayo. Mabisinak, nabayag aditay nangan iti restaurant. Tadda tayo mo lang ijay hideout. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Oh, ayun. Kunak no ijay hideout ti ayan tayo itay. Nitaulitan na taylaang. Kunak at tangiwat mo. Kaamam. Sige man langan, boss. Sigan tumangamin ang iwat. So, kalaso. Nana. Ay, disiplina day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Imanugot ka diti boss mo, itikid daw mo nga ag-part-time ka, anak ko. Wala nang. Imbag lakit din. Ay, wan kayam. Saan ka di pa'y anap ang lalaki nga atapom anang bayad iti matrikulam? Saan pa'y mat? Kaya't ko nga rod adamagan. No talaga nga isutin ang bayad. Wan tapno makapagyaman ka. Kan tapno madamag mo, noan niya ti panggap na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Amangan no adda pa ka kumikuman na. Iso asaan pa'y amakapan ije restaurant, nanang. Anya nga tati plano na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ay, ang mga nusingiran na kantukit di itinangina, anak ko. No singiran na, bayadak to ati utang ko. Tautang ko kat nga rod. Wan adadagiti baknang, dakkel ti alaan da porsyento no agpautang da. Sir, asidagtan iti parking lot ni mall. Mabidlaan, tayo park ko tilugan. Ado tilugan iti parking lot, sir. Wan nga ron. Kasanon nga awan bakante a pagparkingan. Ha? Kasla pumanaw ti may salugan. Huwag nagpaiso. Urayin ta makapanaw. Dahil dyan ti pangiparkingan ta itilugan. Sige, sir. Dajayan, nabakansyan tinagapuan na. Nakamas kan nakasanglases ti nagmaneho. Kan nagdardara sa limugan ang iti kakadwana. Kasla dardaras da. Apay at tumalangkyaw tinagmaneho. Darasan nyo, ang mga numadlawon ti aking kotse. Napaandar ko babaan iti master key tayo. Imbaglakit din, tadayo ti security guard. Ala, darasan tayo. Kalpasan na makalugan tayo. Pataraya mo na dagos. Darasan nyo nga roon, ang mga numalpas ang mga di aking lugan kat maduktalan ng awanan ti kotse na. Ala, pataya bungon nga rutilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryeta yu ita alawas na napauluan. Supapag, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center.
iti DZWD 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi, tawan na utang da apang matrikula ni Jovi. Di daam mo, abinayadan gaya ni Rex, ti tuition na. Nasdao nga rod ni Jovi, no asino tinangbayad iti tuition na. Iti sabali abangir, plano dagiti managdakdakas asapul ni Rex, gapu iti dakas apanggapda. Iti matmol, agpark kuman ni Rex akadwana ni Oliver. Nakita da ti may sa akotse apim manaw at tumalangkyaw ti driver. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anak pauluan. Supapa, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Patayag nga rodan tilugan. Magnaka ija iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Imbaglakit din, tanaira na abasip tilugan iti kalsada. Uray saan tayo ang nasarakan jay lalaki. Tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Ala, ipantayon ijay nalamang asyaw. Una, tapno marangkay da adagos. Iswasan da amatiliwan ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbel da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinaduma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap alugan. Dagiti awan amu na apan nakabagi ti linteg. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan tilugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti pulis? Nga danalimod asyap nga gas assemble iti kotse. Sabali ti paglakwanda. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek. Apaglaklakwanda iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin itilugan. Umayayon kada tayo ti gundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat anagpukaw tilugan ang nakaparking ijay. Ha? Napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti akarnapar. Tengat aldaw, naala dati kotse iti parking lot. Karnaper siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos tilugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kotseyo. Tanabiit anak karnap jay kotseyo amay sa. Mapanak iti presinto. Tamuat no kasano di in report ko. Nadamot lang lidda kanag iti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kotseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Nalabit. Hanggang saan tayo pa nga amo no isudawon saan. Nagpakita ka di kan kanje kung kunam nga agnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang? Itapay takat ko ang makita. Saan mo ten magpakpakita? Angam ko nambot nga iti kalabas. Kanayon amapan iti restaurant apag papaayam. Uwan nanang, ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay. Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo. Awan mat nanang. Adala na ibagana ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinagbayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapag, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakitakan ka. Anya ka di ti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir? Maladingit anak, taawan pa'y kanumat.
Nabayag basitin day di apasamak. Apay adi da masarakan tilugan. Nayamandan ka iti masaknan iti kabangibang nga lugar. No adda naglabas iti lugar na. Ngam awan ka naman. Ay, napanan nga rodan ti kutsiyo no kastang, sir. Adain singasin ti may sa kanakwada nga aramiden da. Tapno mapalabugan na iti awan ang pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak ka iti kabisera. Ibagak nga da ka no umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Diyak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglemang da ka no. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anak akotse. Mapantantuman iti kabisera. Ha? Apay, sir. Iti ka di restaurant a pagpapayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak napan. Gapotang makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo amapan ni Jay. Agyamanag. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Ha? Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mat ngagtrabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ha? Ay, wan gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan nyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ijay kabisera. Diyak ko makayat. Angam, bos mat tinangiba ka. Apay kumasaan mo kayat? Kadwak ka diti karibal ko amapan mangaram iti ay ayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursunada ti kursunada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastila ang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kalaang anapan ng sapol. Ita, aramamatan. Kunamat ni sir, ng adda ka numot karbangak a mangaram. Kaya't mo asawan, agidan kayo asumango? Kasano ama ibagayo tirik nayo adwa? Ay, day tangarod kat. Ay, nagrigat, nubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan niyo? Saan mo't kit di? Ngam, apay, asaan mo't din nga umay dito ni Sir Rex? Sabalin samat daytan. Kunakman na no parikot ije pagadalan. Saan mat tailiw mon samat ka ni Sir Rex? Kwa ngamin. Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Yata, gayem? Madlaw ko kat. Adan samat sa bali ang makagapo no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko laadamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang, tinangro na makagapo. Di ta kapay tadarami ta kijay kusina. No apay mat. Asapulan dagiti matak day siya lalaki. Apay nga ta, adi mat laumayan dito Orasan, tapno mapantay di kabisera. Aramidam ka diti insingasing dagiti polis, sir? Saan pa? Magnatay ti sabali arota. Uray adayo. Ta sigurado nga awan dakas na mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga ta ti pakaisagmakan nyo. Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti polis, sir? Agpanunutak pa'y. Amangan no may sagmakak. Narigat nga agpaiso. Tamangan no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil tangarot ti pagamkak. Managdakdakas dagitay. Awan sampunda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo mati may sagmak. Dakasan! Dandani ka man ang mapanidya pagadalan niyo. Wen gayam. Adda aramidan medya pagadalan.
Adapay may nga oras, takbay ti sarrak mo, ije pagadalan. Ag-research pa'y ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta. Narigat mo at musan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nilakat malpas ko ti aramidak. Baka umayak manin dito intun bigat. Ngam no saan mo amalpas, kawatan asaan ka sumrag. Kasta ka di gayam? Anya pa'y ngay, no di kasta. Aguri ka. Makitam ka diti sumungat dito yung restaurant? Ni Sir Rex! Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Rimanyag dagiti malmal day amatana. Sir Rex! Mabaling ka di Arex Latan, ti awag mo kanya, Miss Jovi? Imbag ta nakaumay ka. Adda ngamin kayat ko amaamuan. Sir, Naragsakag, no Rex Latan, ti awag mo kanya. Mabaling? okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinagbayad iti tuition ko. Awa na pulos naksay kanyak. Uray maminribo nga bayad na kiti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo ti pletek. Kat dakkel ti kay papananay ti biyag ko. Imposible mat daytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadalo ni Jesudan, no awan ka nagbayad. Sa maysa, ti kwarta nga bayad mo kat nagrigatan. Idinto ta ti imbayad ko iti tuition mo, kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo ang nagrigatan? Kayat yung asawan? Pinidot yung laang? At na nakita ka nakapark anangina a kotse, iti may sa restaurant dito'y kabisera. Nujak agkamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kwa itilugan. Talaga nga umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagad, bossing. Dahil tatidyak amo, agmay saak ngamin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master kitayo. Napan kayo ijay ng agmay-maysa, bossing? Nang limlimo ka napanjay. Nagpamaranga ka kas may salakay. Nagsarukulan pa ya. Tapno sigurado adidak mabigbig. Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarod ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nalapulis. Madaldalapos da at ibirbirukan da. Ngam di damat mabigbig. Awatan ko matoy na mo asagot ko ken ka. Dahito ket tanda ti panagyaman ko, ken panakigayem ko ken ka. Kasapunan ka di pa'y dayta? Sabay ko nga, saan mo apaayan? Akas iti saan ko apa na ang paay, hindi binayadam ti plete kiti boss. Gapalang iti basit an aramidak. Nagdakkel ti supapak na. Amin nga aramid. Adda kay batugan na supapak. Dakkel man, wano basin. Tapno di mo mat ko na. Awat at ti sagot mo. Agyaman ako na Jovi. Apay asigat agyaman. Rombang asyak agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanya. Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita at iti lalaki. Kan tilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na napintas agasat ti umasidag. At da pagsayatan ti ipapan ko iti asidag ti restaurant. Masigurado ka mapanmanan ti lalaki jay. Mabait na nga ron. Talaag pa'y ti master key tayo.
Saan tayo ang mapaandar tilugan? No awan dayay. Nang runa no nakaparking tilugan. Hala, darasem, ang mga numakapanaw ti lalaki. Oh, sino tinakibiyang iti Master K? Awan mat dito yan. Anya, awan ko nam. Asino tinakibyan? Mapan kan samat iti pagadalan. Makita namin ti libro kan papel na nakadistoy ti lamisahan. Wen, adda klase kita. Itulod ka rin di pagadalan nyo, tapno saan ka na magmagna. Ang asidag dito ti pagadalan mi. Napaan ako ni Jai, kat saan ba't nga si Dag? Alakit din, itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kuma. Kasla ngamin sa bali ti agparparik na kanyag. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsakan dagiti managdakdakas, tanagbaligi damanen iti pagnada. Kabayatan na, pinasyar ni Rex ni Jovi. Kat naamuan ni Jovi ang ni Rex gayam tinagbayad, iti tuition na. Iti sabali abangir, imbaga ni Dagul ang mapandakarnapan, tinakita na akot ni Rex, iti parking lot, ti restaurant. Itulod ko man ni Rex ni Jovi ijay pagadalan, ngam adda imbaga kankwana ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapa, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ngam, asidag dito ti pagadalan mi. Medyo atayo ijay tanapanakon. Sige kitin. Itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kuma ha? Sa bali ngamin ti agparparik na kanyag. Anya ka rin parparik na kan ka. Saan ko nga amo? Ang masapol nga agan-anad ka. Amangan nadadakis ang mapagteng mo. Nang runa ti panagmanehom ang mapan iti syudad. Agyaman na kiti palagip mo. Di kagdanag. Adda awagak amang kadwa kanyak dito sakbay ngagbiyayak. O sige nga Rod. Mapanta nga Rodan. Tama nga numaladawag. Sakbay ang mapanta. Adda pa'y basit awagak. Ibagak ti lokasyon ko. Sige, Rex. Hello, sir. Umay kayo ka din. Addaak dito'y lugan. Asidagak iti ayan tinagpwestuan ti security guard. Saan mo panawan ti lugan? Adda ngamin inawagak na umay dito Ha? Asino tinawagan niyaw, sir? Dagiti ambok apan nakabagi ti lintern. Aramiden nyo kaditi insingasing dang aramiden nyo? Diyan mo, ngem kasapulan ta ti kadwa. Basta saan mo apanawan ti lugan? Di ta kalata si dagiti security guard. Da kayo ti makamaw, sir. At daak lang dito'y lugan. Sige, tatapay awaga. Imbag na dyan, ta si dagdito'y kabisera. Sige nga road, sir. Apay ang dinardaras ni Sir Rex ti mawag iti cellphone na. Kaslaman adda pa kadanagan na. Idi imbaga na nga itulod nak iti pagadalan. Nagtibayo ti barukong ko. Kaslada kabutang ko. Amangan no nalagip mo laang tinapasamak kadata iti ubing ta. Siguro. Idi magmagnata iti kalsada nga da nagpipinaltog. Kaslakastan, iti pa'y abay ti may sa alugan. When? Idi kwan.
Nadaplisan sa timuging ti maysa at tumboy. Kakaasi ta naglinglingan iti bato. Naggaputa idi iti pagadalan. Magmagnata nga agawid. Uwin nga rod, inguyod dya maysa ti tumboy. Kat imo nagda iti lugan sa dapi manaw. Kat adda na ba ti anakadasay anapaltugan iti kalsada? Jak malipatan ti rupa ti tumboy. Ada siguro dakilapiglat iti rupa dayjay. Nadaplisan sa laang tasan mat anatumba. No saan ada please? Talaga anatay. Basta nakita ta nagdara ti muging na. Nangikutim bagayo at tumboy. Kunayo nga dadakalapiglat na. Nalagip mi lang tinapasamak iti ubing kami, Rex. Nakita mi dagiti nagpipinaltog iti kalsada. No kasta. Dito iti ayan ti tumboy anang karnap iti lugan ko. Adda kakadwa na. Di maysa, adda dakalapiglat iti muging na. Wen sir, nakita mi nagdara ti rupa na. Ngam saan mat anatay? Inguyod ti kadwa na kat inlugan na iti lugan. No kasta. Nabayag na rude na karnapir dagijay. Taubing kayo pa'y idi ako nayo. Nagbalin ka a biktima dagijay ama nagdakdakas. Well, iti day di pa naglugan ko iti boss. Nakarnap ti lugan ko. Iso anak ka shorts, kan nakasando ka laang idi. Asidag tayo iti restaurant. Intayo pa'y mangan. Sa tayo mapan iti parking lot. Wala, boss. Agbusog tayo pa'y una. Sakbay amang itaray tayo manin iti lugan. No makita tayo nga awan ti pulis iti uneg. Mabalin tayo nga ikatan pa'y ti maskara tayo. Tamangan tayo pa'y. Makipatentero tayo kadagiti mender a pulis. Ala, agawaan tayo nga rod. Tamabisin akon. Saan lang asikati mabisin, busing? Ala, intayo agurder iti agkakaimas at aroon. Agbusog tayo analaing. Sakbay amang itaray tayo iti kotse. Nagganas nga aramid. Apagdarik mat kotse manan. Ti imunag atumboy. Oray nakamask. Makita ti piglat iti muging na. Ti tumboy. Sa marong mga madlaw na ka. Nagsunglass kan nagmask ka, Rex. Mabigbig ko ti tumboy. May busay sakmat ti kadwana. Mapanak pa iti siar. Anda awagak. Dinardaras mat ni Sir Rex tinapan iti CR. Di ka natagari. Ang mga numangagda ka. Sige, serbyanta dagiti kaununag a customer. Mabutangag. Ang mga nadaman ng pinaltugan dito eh. Tangiwat mo kunag. Di ka ka di mabutang. Mabutbutangak nga ruden. Agnernerbiusa. Saan ka nga agpadlaw? Aramidan ni Rex ti amin na pamuspusan. Iso anapan ijay CR. Hello, sir. Well, agawan nyo. Agsibilyan kayo tapno di damanlaw. Well, iti restaurant. Imunag da. Madamat ti order da iti kananda. Lawlawin nyo ti restaurant. O sige, bye. Nag-vibrate ti cellphone ko iti bulsak. Basa ako man. No maitad yu ti kananda, saan kayo unay nga umasidag? Taumayan dagiti pan nakabaghi ti lindag. Narigatan, ang mga nui hostage da kayo. Sa anak arumar ditoy, taamangan no mabigbigdak. Oh, anya ka diti binasam dita cellphone mo. Kaslabim sag kamat. Basam, ngam saan ka nga agpadlaw? Tanangam ti gun-gunay mo, friend. At iti cellphone ko.
Mabutangak. Inak pa iji kusina. Dinardarasan ni Blessy ti Pimanaw. Talagang agner-nervyos. Agyanak lang dito'y igit. Ngam sa anak nga agpadlaw. No makitak nga adda sumrak a lalaki. Medyo umadayo ak. Kat mapanak iti kusina. Hello. Adda ka no bakdor iti asidag ti kusina. Iso ti pagnaan ti dadduma. Iti matsango ti dadduma. Wen. O sige, agawaan nyo. Amangan no malpas na amangan kat pumanaw tan. Wano mapandamanan iti parking lot. Agyan ti dadduma iti parking lot. At dalugan ko ijay. Sige, bye. Ayan ni Jovi. At nakanipay itayan na iti suspect. Wan, sir. At kadi mapasamak a pinaltugan inton madamdama, sir. Depende no makilaban na iti managdakdakas. Ngam no sumuko na si tatallugon. Awan mapasamak a pinaltugan. Mabutangak, sir. Amangan no may raman tayo. Basta agyan tayo dito kusina. Sinyasang ni Jovi, taumay dito'y. Diyak mabaling tagpakita ka na iti managdakdakas. Mabigbig daklakit di. Wan, sir. Inaksinyasan. Ada ngamin ijay matanawan na timangmangan. Saanan ang nakapan iti pag-adalan. Gapo ka na kita managdakdakas. Ina, sapay ko matamatiliwan dagita, sir. Addan na iti pulis itirwa. Wala, sinyasawa ni Jovi. Abangan no may sagmak. Ina, mabutbut nga ka talaga. Amangan mo agpipinaltog ta. Dakasan. Agyan tayo lang dito. Addan dagiti pan nakabagi tilintag di tarwar. Husto tinagpariknakin ka, Jovi. Nalagip ko ngamin tinapalabas. Idi imbaga maitulod na babaan itilugan mo. Iti ayan tilugan ngamin tinakita mi kan ni Blessy anak pipinaltugan da idi. Isumot lang itay pang agner-nervyos ni Blessy. Pirmi asangit na idi. Kabayatan ti panaglemang mi itilikodan ti bato. Apeng adda kayo ini, ti ayan nagti nagpipinalto. Ijay ngamin ti dalan mi nga agawid. Naggapo kami iti pagadalan. Iti baba ti kalsada ti ayan ti babalay mi. Apeng adda iti babalayo iti igit ti kalsada. Tapno asidag ti garden at trabahon dagiti dadakkel mi. Kaya't masawan, agkarkar din nagiti dadakkel mo. Idi si bibiyag payday di tatang. Ngam ita, nila ang nanang ti kadwak iti balay mi. Ulila kagaya man iti ama. Isumot la working student ka. Sino kayo anang tutok kada kami iti paltog? Anya ti kayat asawan da itoy? Asino kayo? Apay a pinaturungan da kami iti paltog? Awan ang tingay dinagas no diyo kaya tabumutak ti uloyo. Ha? Patulungan na kayo nagdipantumi. Na kayo ang managdakdagas. Kuneho kayo. Adda ka di pa manaknakyo ang managdakdakas kami. Nga ruda, anya ko mga iti basol mi. Nagsimpot kami amang mangan ditoy. Paturungan da kami kidin. Saan daan nakasagana tamang manganda? Ita, addan mang pusposas kadakwada. Mapusasan mo't lang nagiti awanan pahin. Inton mapusasan da amin. Agpakita karakwana. Rejaya, napusasan amin ang dagiti managdakdakas. Mabalin kong tagpakita karakwana. Ibagak nga isuda tinang karnap itilugan ko itay nabiit. Kamaudyanan na. Natiliw kayo matlangan da kayo akarnapan. Sika? Wah, saan naglako nakaposas? Ligisan kakaslakuto. Pinalak na sakbay ng nalay tilugan ko. Wah, Iso aday ti matiramanam na. anay ko. Ikatam ti pusas ko tag ginanog talangan. Naturad ka lang,
tanaka po sa. No di nak pinalaki di. Sa anak ko maanawanan iti puot. O sige sir, ikulong nyo na kita ang managdakdakas. Anya, adda ka di agsaksi ang managdakdakas kami. Agdapay do amang saksi ang nakita da kayo idi. Iso ang napiglatan iti dakkel ti rupa na itatumboy. Nasaba kamot ita, anak ko. Jak nakapan iji pagadalan, nanang. Taad da managdakdakas anapan iji pagpapaayak a restaurant. Anya, anya ti pasamak. Imbag magtawan da kas na pasamak kada kayo. Imbaglakit din, nanang. Inawagan ni Rex dagiti amam muna apan nakabagiti lintag. Ha? Adda ijay? Imbag man. Anya ti naramid dagiti managdakdakas. Dagijay gayang tinangkarnap itilugan na. Iso ang naglugan iti bus nga awan apulos kwartana. Ngamin, kinarnap da tilugan na. Tiwalet na. Agraman dagiti kawas na. Saan namin nga agnanayon nga agsuswerte dagiti managdakdakas, anak ko. Mariknada itan ti supapak ti madi nga aramid da. Kasapulan da pa iti dadu mga agtestigo. Tapno natibtib kerti ebidensya iti kaso na iti managdakdakas. Mabuti nga klaang agsaksi, Sir Rex. Awan mo ti mapasamakin ka. Mabalod da iti mano atawan. Saan da na makaaramid pa iti dakas? Kasano na rumorda, sir? Balsan da kami lakit di. Saan ka di adya nakita yo apin naltugan? Kat adda na tayo kunayo. Opisyal ka no gayam. Iso nabayagan ang wanted da. Agpampanunot akpay, sir. Narigat ti mapanijay presento kan korte. Sakti makaammo ka na kayo nung mapan kayo niya korte. Kadwa kayo mo't nga agsaksi. Tamay sa akmet ang nagdarong. Ay, kasta gayam tinapasama. Isu nga ita, natiliwan dagiti ang managdakdakas. Nasayaat mat nga rod no kasta. Kat kasapulan pa iti dadumang agsaksi. Tapno mas natibtib kerti ebidensya. Ala, tapno agpatinggan dagita addakas ti aramid na. Kat may sa ni Sir Rex ang nagdarom. Gaputa may samet a biktimada. Imbag ta nasabat kayo, nana. Adaman damagag kada kayo. Anya ka di day balasang ko. Kasla napatag-unay ti damagam. Mayat kayo kading agsaksi ni Jovi. Ha? Agsaksi? Sino ti saksyan na? Balasang ko. Dagiti managdakdakas anatiliw ija restaurant, nana. Kat anya ayati ko na ni Joby, basang. Adapay kami ni Jay pagadalan. Idi kinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Delikadong samot ti agsaksi. No maipapan iti kasta abanag, balasang ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluhan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas na pauwan. Supapag, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya ka di ti imbaga ni Joby, may papaniti day taabanag, balasang ko. Adapay ngamin ijay pagadalan. Idi kinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Delikadong samot ti agsaksi. No maipapaniti ka kastabanag. Imbagamat kit din ni Sir Rex nga iso ti makaammo. No kasjay amapan kami iti korte, nana. Abangan mo't no addamadi nga ibunga ti panagsaksiyo. Uray siya kat kabutag kumati agsaksi, nana.
Damagag tumad ka ni Joby no umanlugot. Ay, no, siyak. Jaklakit di kayat. Uray siyakmat nana. Jakmat kayat. Ang mga numaisagmak kayo no umanugot kayo nga agsaksi. Balasang ko. Uy, sinalbag. Adda tayo kat dito'y nagbasit at direhas a kwarto. Uray kumaano damat pagsasangwan tayo dito nga arak. Uy, ano? Kasanon tinagado a kwarta tayo di hideout. O ngay adama pa ni Jay. Uy, Sudan natin may ranaw dito nagado akwarta tayo. uray kuma. No adda mayat amatang danan a pulis. Taparwaran dati may sakada tayo. Tamapan na idulin ti kwarta tayo. Ada nga tamayat ang mapasuksukan, boseng. Day tangarot tirigat na. Awan am mo kadagiti pulis. Kasana ko mangarog nga. Adam amaw, kit kabusog tayo mo tida. Wah, peste kit diti kastoy. Kasanong agpaiso ti kwarta tayo ijay hideout. No, dama ka po ni Jay Hideout. Maalagalakit din, tiado akwarta tayo ijay. Sir, mayat nga tada Joby kan blessing agsaksi. Intun mabista dagiti managdakdakas. Natibtib karti ebidensya no agsaksida. Opisyal idi tinakita da pinaltugan kan kinarnap da tilugan na. No kumadda pa'y agsaksi kontra kadagiti managdakdakas. Sigurado ang malunsot da ije pagbaludan. Idi kinasaok ni Blessy. Mabuteng. Ha? Amangan mat no madin ni Joby, tawan kadwana. Dahil ita tirigat na. Sana mabalin na piliton ti may sa at taong agsaksi no di na kayat. Sayang no awan ti agsaksi kontra kadakwada, sir. Awan sa ngamin ti partido tinatay nga opisyal. Taddadan iti sabali a pagilyan. Ngam, saan pa'y mat ana iklos ti kaso? Saan ka day, sir? Dahil tamat tinadamag ko. Agsapsapol da pa'y iti ebidensya. Saan ka ko mga umanugot nga agsaksi kontra kadagijay ang managdakdakas anak ko? Ang mga nubalsan da kayon to. Sino tinang ibaga nga agsaksiak, nanang? Saan kayo kadipay ang nagkita ka ni Blessy? Intun bigat pa iti panagkita mi. Naggapuak namin iti pagadalan. Kinid daw kanuday jay Arex nga agsaksi kayo kontra kadagiti managdakdakas. Da kayo ngamin tinakakita iti pasamak, idi nagpipinaltug da iti kalsada. Apay adiyo kayat nga agsaksiak, nanang. Da kami lang amin kan ni Blessy tinakasaksi iti daydi a pasamak. Delikado amin anak ko. Diyak kayat ama isagmak ka. Nanang, sa anak ama isagmak. Kasaok ni Blessy. Agsaksi ka kadi kayam? No ilimad talata tinakita ta. Kasano ang magunod dagiti biktima ti hustisya? Di ka kadi maamak? Saan ka di ngad-adda ang nakaamamak? No saan da ang maikulong? Makaaramid namanin iti saan nga umno. Kat ang mga nuad-adu pa iti mabiktimada. Mairaman talaang iti kaso asaan tamat akaraman. Ngam no agtultuloy nga awan tinatured ang mangibaga iti pudno ang napasamak. Umado ti managdakdakas. Kaasi dagiti mabiktimada. Kayat mo asawan? Agsaksi ka? May mayat maglaang no duhata. Numabalod da iti tungpalbyag. Di dan makaaramid iti dakas. Mabalod da nga ta, gayam? No agsaksita. Ken no agsaksipay dagiti daddo maabiniktimada. Sigurado ang mabalod da. Taadon ti kaso da. Adda pinatay da. Ado ti kinarnap da. Ken hinoldap da. Tungpalbiag nga ta, ti pagtungpalan da? Sigurado day ta, gayam. Tanadagsan akaso ti agpatay. Agkarnap kan aghold up. Adda pa'y armas da. Illegal dagijay. Intaman iti kabisera.
Alukuyin ta dagiti duwa nga agsaksi. Dandanay ka din ti pan nakabista dagiti managdakdakas, sir? Kasapulan pa iti agsaksi. Tapno naan anay ti pan nakadusa dagiti managdakdakas. Sapay kuma, takayat dati agsaksi. Ikagumaak nga alukuyin ida. Tapno sana makalisi dagiti ang managdakdakas. Jay kuma malungsot day jay pagbaludan, sir. Pangasyo, taagsaksi kay kumakontra ka dagiti managdakdakas. Uray saan ka nga agpakaasi? Talagang agsaksi Pudno ka di tinangag ko, Jovi. Agsaksi ka. Wan, Rex. Tapno magupad ang timadi nga aramid dagita ang managdakdakas. No saan tayo nga titinulong? Saan ang malapdan ti panagraira dagita arugit iti kagimungan? Dayawon kay ti kinaturid mo. Dakkel ti may tulong ti panagtestigom, tapno sana makalisi dagiti managdakdakas. Ay wak ni Blessy. Tapno duha kami nga agsaksi. Dakkel na pagyamanakin ka na ita, Jovi. Supapakan ti langit ti kinasayat mo. Masupapakan mati aramid dagijay ang managdakdakas. Apitan damat ti bunga ti mading nga aramid da. Umadaning ti pan nakabistami. Dapay nga tagsaksi kontra kada kami. Naawan lakit di tagsaksi. Nalaglag antik kaso mi. Awan mo't ebidensyada. Awan mo't naala da alugan iti puder mi a kinarnap mi. Iti mo restaurant ti nakatiliwan mi. Numadamang agkarkarnap kami. Ang saan mo. Iso ako nga awan ti ebidensya. Makalusot kami lakit di. Ay, sayang pa iti inleming mi akwarta nga ado ijay hideout. No masintensyaan kami ang makulong iti tungpalyag. Inton makalisi kami. Balsen minto dayjay alalaki. Mayat kadimot ni Blessy akadwang nga agsaksi, anak ko. Naayayok matlaang nanang. No saan kami ngamin nga agsaksi? Ang tultuloy ti kinadakas da. Adupay ti mabiktimada. Ay, sapay ko mga rod, taagbaligi kayo iti panagsaksiyo. Ikararak tayo, nanang. Dua kami matkan ni Blessing nga agsaksi. Kan sapay la ko ma, tauray dagiti dadduma anabiktimada, kat agsaksi damat. Kan may sa, kadwami ni Rex. Aganad kayo nga rod, anak ko. Amok adi na kayo baybay anti Diyos. Namnamaak nga agbaligi kami, nanang. Husto mo tinakita mi. Saan kami mat nga agparparbo iti sarita? Umay na kayon to kadisukunan ni Rex. Wananang, mapan ijay restaurant. Nagbaligi kayo, sir. Nasentensyahan dagiti managdakdakas. Juan Christine, ad-ada di magsanti kaso da, iti nagsaksi dagiti dua ababalasan. Imbag ta na kontak ti pulis nga akin agam iti kaso, ti kabagyan ti napapatay, mano atawon ti napalabas. Nairanamot gayam nga dada diti Pilipinas. Iso ang nagrarana kayo, sir. Imbag lakit din Taagpada ti imbaga da Jovi kan Blessy, nga aldaw ken oras apan nakapasamak ti pinaltugan. Nga iso mo ti imbaga ti nagdarom, sumagmamano atawon ti napalabas, sir. Iso ang alakadala nga na sentensyaan, nasaan da makalibak. Anda pa'y dakkalapiglat iti muging titumboy nga imbaga ti doa babalasan. Wen nga rod, sir. Nalpasan ti kaso. Ipandan idimunti dagiti managtaktakas. Palubusan na kumamatan nga umay di balayo, Jovi. Anya ko mati umay mo aramiden iti balay mi. Nakababain. Basit lang ti balay mi. Saan ka kuman nga umay? Saan ati balayo ti sarungkara? No di kat sika. Kayat ko ama-am mo ni nanang mo. Basit lang ti balay mi.
Uray jak nakita ti balayo. Masigurado kadakkan. Ure basit ti balay. Nulakit di tao ti agnaed. Ti dakas na, no bakas amang dangaran ti agnaed. Unay matabakasan. Adaya magkasta. Nakayawan ako na ikin ka. Inak ipakada ka ni nanang mo ti pamalubos na nga armen ka. Nagkasap kan gayam. Nasyakti si ka. Saan kun aparigatan ni Sir Rex? Nagsingpet kan baknang ko naman. Napudno nga ta iti imbagbagana. Anya kumapay ti sa pulam apang managnag ngay. Taga syudad. Ngam kanayon nga umay dito'y restaurant. Tapno laang makita na ka. Ang mga nada sa bali ang negosyo ng asikaswan na dito kabisera. Saan ka man unay apakipot? Supapak siguro ti kinasayaat mo ti amin. Anya ko maakinasayaan. Supapak, iti panang bayad mo iti pleti na. Nga uray isulaangan tinabat-bati a kwartam. Kan ti anugot mo nga agsaksi ka. Nga uray saan mo akabagyan ti biktima. Ngam karbangan ti tunggal tao ti tumulong. Ti itutulong. Mayat to ti supapak na. Ti agaramid iti dakas. Madimot ti supapak na. Kas kumakadag iti managdakdakas. Anyamat ti kastoy a pagbaludan. Nagbasit a kwarto, ngam nagado tayo. Oh, mabisinak pa yan. Ngam di damat lag pakanen. Oh, Mustamat nga tam ni Chataw, kayan na selda. ay wun nga agpaisuan niya. Oh, Makaramramanak pa iti arak. Ay, wawan pa'y arak ito eh. awan nga ta tinangala iti kwarta tayo iti hideout. Kasana tayo pa'y maala. Kat itong palbiyag ti ikaro tayo dito yung monte. Gapo iti nagado akaso tayo. Uy, Imatay tayo pa'y. Nang rape tayo pa'y. oh, Ah, wun nga rod. Dahito iti supapak ti inaramid tayo. Ti agyan dito'y pagbaludan iti tong palbiag. namukla kumakasto iti pagtungpalan tayo. Sana ko nakimoy kuyog kan kay Boseng. Awan ako madi ti pagbaludan. Uy, ure agbabawi tayo. Nalpasan ti amin. Awanan mabalin tayo. Ay, agpaiso ti kunada. Maudi ti babawi. Hello, Sir Rex? Pare-serve man ti restaurant para nabigat. Mano a tao, sir? Pare ti dua tao. Pait kam to iti dekorasyon, tagbayada. Diyak maawatan, sir. Apay nga dapay dekorasyon. Agproposa ka ni Jovi. Yawis ko ti panagkalaysami. Masapat ti tanubigat. Umuna ngam ni Jovi ang mapandita restaurant. O, sige, sir. Taibagak ka ni Boss May. Ay, anya nga oras nga umay kayo dito, sir? Agpuyo kayo ka ni Jovi ang mapandita. Iti pasado alas 7. At daagtungot ita sakbay ti alas 7. Saan mo nga ibagbagakin ko na ti plano, ha? Ariglado, sir. Gapo iti kinasaya at kan kinaanos mo. Nagturpos kan, anak ko. Dakkel ti naitulong ni Rex kadata nanang. Saan ko pa'y idi asinungbatan ti ayat na. Kat tinulungan na ta. Manmano ti kasta a tao itan. Nanang, umanugot kayo kadi iti ibagbagan ni Rex? Nga agkalay sa kamin? Ne, apay gay asyak ti pagdamagam, anak ko. Sika ti kang runaan amang ngeden. Tasikamot ti makiasawa. Masapul ngamin ayumat ko pa'y kada kayo. Adakan kaday ta, anak ko. Adaan kamutan iti husto nga edad. Agyaman ak nanang. Imbaga na ngamin,
nga agkalay sa kami kanuan. Ne, nakarikap mat ti restaurant nga masan mat anakalak. Nairikap la siguro ni boss. Tanasapa pa mat. Iduron mo ti ruangan, tao mo nagtan. Okay, di idoron. Wow! Nagpintasan iti unag. Good morning, my love. Ada ka ditoy, Rex? Apay nga pa rin tumang ka. Will you marry me? When Rex, umanugotak iti ibagbagam. Makiasawa akan ka. Ditan papagayam, tinagkibusan, ti serye tayo itaalawas na pauluhan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.